what an urban chicken farm looks like here in Mexico. With the little bed springs, random building supplies, and chickens coming and going under the fence. And this is their chicken fence here. Hola, pollo, ¿cómo estás? Look at the pollo. Oh, sí, ¿cómo estás? Sí, oh. Oh, muy bonito pollo. Sí, sí, oh, muy bueno. Muchos pollo, una pigeon.